Now we're tied for the lead. Fill up ya. Pupuyo. Sarap pagkulin ng pupuyo, to be honest. I never respected that. Is big. That's what she said. That's my joke. Damn it, Dwight. Alam mo, na-curious ako sa meaning na about sa siko na flavoring mo. Aw, grabe ka, pangit ang lasa, parang naginom ka ng tubig. Really? I never tasted it yet. Before. Pabili nga sa kulere. Wala nang ice cream na lang. Ayaw kong uminom yan. Yung sito sa akin, hared, sa akin ibigay. Ubus? Oo. Ayun, sila. Diapers! Damn. Okay. Now, I'm taking the lead. Lamang ka ng dalawa. Ano? Muna tayo sa brose? May bait pa ako, men. I still have a bait. Hold on. Bibit ka pa? Yes. Tapos na kagad. Tapos kung mag-aksidente ka, don't pray. You're gonna be cursed. Sabi yung buwang masyado na ano. Kaya huwag ka magdasal kasi ma-curse ka daw. Tilapia. Yes, tilapia. May bait pa. Gagi. Sorry, man. Never run around to hurt you. Never let you down, never say goodbye. Never run around and hurt you. Ayun ang gusto ko. Ay, turtle yan. Ay, turtle. Oo. Oh, nagkasa turtle dyan, man. Nakita ako turtle. Snake turtle yan. I'm gonna catch that, man. I'm gonna catch the turtle. Saan siya? Swim away, I don't want to. Armor, di ba? Siguro sa ano pa, sa autumn. Means mga October, November pa. Ano kung siya na daw? Kasi armor pag-ilog pa siya kasi. Okay lang naman. Wow! Hold this, man. Paitan? Oh, paitan. Jesus Christ. Ano? Malaki. Jesus Christ. Nakakatawa na siya pamilya sa lakay. Ano ka ba? So, ano sa amin narinig si Rizlit na rin?
Fishy! Grabe, bigla-bigla na. Pinakatay mo na tilapia. Cause everything, the smallest penis violin. World's smallest penis. It's called micro penis. Isa na lang pag ano na, tied na. Lapit na lang, tied na. Drag lang niya, dragon is not in my mouth. May ba? Yung meat. Damn it. Liit-liit lang yung isda. Boss! Christ! Save me for later, man. Ang isda naging I'm hungry! Very good. Now we're tied for the lead. You have lost the lead. Lapit na lang. Ubus na rin. Lapit na lang. Ay! Pero maliliit lang kasi dito, men. At least may mahuli ka, di ba? True. Grabe yun. Fucking fish! Last na talaga. Pag hindi pa rin, palawin ko yung okay! Oh, what the fuck? What the? A big tilapia, man! Yay! Akala ko I expected a small one, but now we're tied for the lead once again. You have lost the lead. Now I lost the lead once again. Tira ka daw? Okay, yan rin ang huli natin last time. This is for Marv. Yan, isim lang rin yan. See? Anyway, let's continue. Perfect. Right, time for fishing. Si Marv nag-stuck pa rin sa puno. So, I might as well can catch him. And bye-bye, man. Ay, man, nahuli na naman siya. So far ahead pa ako. Damn it. Ito na yung isda. Diyan. Busil dapat. Busil. Ah! Busil. Ah, tama pala. Let's go na. Saan pala? Sa walking dead. One left. One left for tight to the lead. Never mind. Two. Naman.
Pilit talaga. But it's counted. 3 na naman. Ano ba talaga yan? Give me a fucking chance. Lapit na lang. I can feel it. Why won't you just proceed? Huli ka? Malaki ito. Diba? New pieces unlock. No? Ibang isda. New pieces unlock yan. Wow. Can you die? Kill that shit. Aray ko. Ayan, huli na kang isda ba? Talakitok talaga. Ayan, no? Ayan. 4 na habulin mo, men. 5. Ay, 5 na pala, habulin mo. Wait. Lapit na. Wala nang big. What 7? are you doing, step bro? Kahit yung isda. Yay! Pangit dito. Pangit ang isda pa dito. Sayang masyado, nakawala. Sa plastic. Five. Five left. Never mind, 6 left. Damn it! Man! Malaki na naman ang huli ko. Pupuyo. 6 left. Huli na siya pupuyo. Padaya ka. Okay, back. Sabi lang ni Marv, 5 na lang daw. Ibibigay mo lang ng 3 fucking tips niya. Kaya yun ang reason why that I'm not going to look at this one. Give me a fucking chance, man! Asan yung ano? Asan yung bait? Yan, napakan ko. Ito. Hindi apakan. Rage. Anong change 6? Oh, tama. Tama pala. Alam ko. 6. 7. Lapit na. Good. Seven. Give me a break, man. I mean, you're right. Now we got 6. See? Nine yan. Kasi wala akong big agi.
this fishing champion. Tournament. Hindi tournament agad. Grabe naman. Pag 10 na, I end this video. Okay, so that's it for today. I think galit na masyado. That's it for today. I hope you enjoyed it. Give a like and subscribe. Bye-bye na. Wag gagi. Salamat, guys.